Сурат Муъминун чохь, сурат Фуркъан чохь, иштта кхечу сураташкахь хьадуьйцуш ду иман диллина болчу нехан сифаташ. Цу иман диллина болчу нехан сифаташна юкъадоьлхуш ду барт кхочушбар, дош лардар, аманат лардар. Амма элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, шена тӀаьхьа юха кхин цхьа нах богӀур бу, дош кхочуш ца деш, чӀагӀо кхочуш ца еш, барт кхочуш ца беш, ган йиш йина. ТӀе дилха а диллина, Ӏаш цхьаьллиг царна я умматана, я ислам динна, дуьненан, эхартан цхьа а пайде воцуш. Яан бен. Яан бен, дебан бен кхин цхьа а пайде воцуш. И хан йогӀур ю. Цундела эцу хенах ларло боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайга, эцу хенах ларло. И хан йиънехь а хьо иштта ма хила. Цундела цо хӀун гойту хьуна аьлча, Ӏийса-пайхамар муха боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا». Шен Дала ша хилийтина беркате أينما كنت боху, ша миччанахь валахь а. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, бусалба стаг миччанахь валахь а, ша беркате хила везаш ву и. И бохург ду, шегара цхьа пайда болуш хила везаш ву иза. ХӀуъа аьлла цхьа пайда болуш хила везаш ву и. Дала хьан мел доуьйтуш долу дийнахь, и бусалба стаг шегара цхьа пайда хьабаьлла хила везаш ву умматан. Ислам дин, ислам бусалбачу нахана хила йиш йолуш вац иза, сан дан хӀумма дац бохуш. Муьлхха ойла а йина, охьа а хиъна, ойла а йина цхьа пайда хила безаш бу цуьнгара хьабаьлла. Нагахь санна ахьа хӀорамма ислам дин, умматан шегара цхьа пайда балийтахь, и шу пайданаш вовшах а кхетий хуьлуш ду и хуьлуш долу дика хӀума, хуьлуш ю и хуьлуш йолу пачхьалкх, хуьлуш дӀахӀуттуш ду и шарӀ. ХӀорамма шегара жим-жим балийтина болу пайда, и пайданаш вовшах а кхетий, боккха цхьа пайда хуьлу цунах, доккха цхьа гӀо хуьлу цунах, боккха цхьа бӀо хуьлу цунах, тӀаккха цуьнца хӀуттий и пачхьалкх хуьлу. Хьо дӀахьаьжча, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, сахьабаш, уьш шайгара цхьа пайда болуш хилла бу даиман умматан, даиман ислам дин, даиман бусалба пачхьалкхан. Цхьаьллиг цхьаъ ца хилла царах вижина. Дала муха боху: «وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله». Цхьаберш бу, боху АллахӀ Дала, латтана тӀехь лелаш, шайн йохкар эца лелош. Цхьаберш бу, боху АллахӀ Дала, шен некъа тӀехь къахьоьгуш, джихӀад деш, пачхьалкх шоръеш, ларъеш. И шиъ цхьатера муха догӀу? Муха хир ду иза? Йохкар эцари, Делан некъа тӀехь къахьегари, и шиъ тӀаьхьий, хьалхий муха догӀу ахь аьлча, и йохкар эцар лелош верг вуй, цо шен закат дӀало, цу Делан некъа тӀехь къахьоьгуш волчун гӀо до цо, яар тӀехь, малар тӀехь, хьехар тӀехь, доӀан тӀехь. Массо а агӀор, аьлчи, йохкар эцарх болх бина, цу чу са а диллина, и бен кхин хӀумма а ца гуш вац иза. Цо и Делан некъа тӀехь къахьоьгуш болчу нахана гӀо до, пачхьалкхана гӀо до цо, закат дӀалуш, къечарна, мискачарна, боберашна, Ӏилма Ӏамочарна. Иштта кхидӀа гӀо деш ву и стаг, шена вехаш вац иза. Цундела Дала иштта хьастош бу иза: цхьаберш шайн ризкъ лохуш бу, цхьаберш шен некъа тӀехь къахьоьгуш бу. Уьш шиъ а шена дукха а веза, боху Дала. ХӀунда аьлча хӀокху Делан некъа тӀехь къахьоьгучо хьан ризкъ лохуш верг ларво, шен ницкъанций, шен дегӀаций, шен сиций, шен герзанций. ХӀокху ризкъ лохучо цунна гӀо до. Шен ризкъанций, цунна яар тӀехь, малар тӀехь, герзан тӀехь. Цундела гергара ву и шиъ. Цундела вовше гӀо до цаьршимма. Цу кепара АллахӀ Дала и шиъ а вовше шена дукха веза боху. Цундела боху Дала: «بأموالهم وأنفسهم», шайн даьхнашца а, шайн догӀмашца а къахьоьгу цара. Цигахь шадерриге хьан гучудолуш ду. Аьлча и асхьабаш, радияллаху Ӏанхум, даиман хилла бу шайгара цхьа беркат долуш. Цундела бусалба стаг хила йиш йолуш вац, де дӀаделла, умматан цхьа а пайда ца бела цунах. Де дӀаделла, ислам дин цхьа а пайда ца би цо. Де дӀаделла, даьсса, иштта хила йиш йолуш вац бусалба стаг. Цундела Ӏийса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, вайн дукха а везаш волу, вай пайхамар волуш волу, вай къобалвеш волу, вай и вогӀур ву аьлла, тешаш долуш волу, цо муха боху: «وجعلني مباركا أينما كنت». Ша хилийтина шен Дала беркате ша миччанахь валахь а. Цундела цигара вайна масал хьаэца дезаш ду, хьо беркате хила везаш ву, хьо миччанахь валахь, барт бетташ хила везаш ву хьо дов даьллачехь. СагӀа луш хила везаш ву хьо оьшучехь. Бакъдерг дӀаолуш хила везаш ву хьо оьшучехь. Хьайн дегӀаций, сиций дӀахӀоьттина хила везаш ву хьо Делан некъа тӀехь. Иштта кхидӀа хьайн Ӏилманца, хьайн ницкъаца, хьайн корматаллица, хьайн говзаллица, иштта кхидӀа. Аьлчи, хьайгара цхьа пайда болуш хила везаш ву хьан мел догӀучу дийнахь, хьан мел йогӀучу буьйсанна. Хьо кхин верг иштта хилахь, вовшех дӀа а ца тоьттуш, соьга хӀара дало аьлла, ахь хьайга далуш дерг дой, и ду иза элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, некъ хьаэца хьалацар. И ду иза сахьаби, радияллаху Ӏанхум, некъ хьалаца царна тӀехь вазар. И боху хӀокхо эцу маьӀнехь.